Tulai tah a thil dang tampi kipana ding um jongle, i kipana pen u le, achi pen chu, i mi i sa sot tahpi hen tanga um ho damsel a mi 14 pasal thakhat chi Kuki tah chapa ho thina manna imacha umlou hel a ahung kilhadoh u hi i kipanau pen hi dingin ka tahsan e. Hiche i sopi ho ahung kipuidoh nau chungchang le i nam dinmun uva tuni kho a video ina tahlang kit diu hintin. Hiche i sopi ho mi 14 ho hi jani kho date 9, hiche June 2026, jani Tuesday nikho a chun United Naga Council, UNC ho lamkaina in stakeholder jouse le CSO ho kinoptona dungjuia chun police le security forces khutna hi ana pehdoh uva, amaho hi ahung potdoh u ahin, jani kho a chun ahung potdoh dan chu i ga sei u ahin. Ahung potdoh vel chun i kipapi uvin, mi tampin welcome abol in, chuteng tah taona jong amang i manpi uvin, damsel a Pathen ahin lhadoh chu Pathen koma kipa thu i sei uvin, atahsa chung hoilai ase abal ipi um am tin medical check jong hoitah in abol uve ti thu jong akija kit in, a insung mite, aji acha, anu apa akikoi uvin, akap jing uvin. Hiti chun i gel a le gal ahung kipat til a May 3rd ni a Meitei te toh i hung kibui til u chu ka geldoh in. Hiche laiya chu Lamka lang, Tengnoupal lang, Chandel jat chom chom lang ho chu thu chom hita le, akei hiche Sadar Hills Kangpokpi Motbung vang kho a kana um kha jeh a chu ken ka mu pa bou chu ka ga sei got e. Adang ho chu Lamka langa hoilai la thilsoh jong chu um nante. May 3rd ni a gal hung kipatna, date 4, date 5 langpi Imphal a i sopi ana tangdan ho chu sot tah tangdan uva, ahile army ho pankhatna jal a chomkhat jouva ahin puidoh uva, Lamka langa mi ho athahdoh uva, agam agam a ahin thahdoh uva chu Motbung lang ning, Sadar Hills lang ning sah a hung ho chu akipa dan chu ka geldoh chu. Motbung vang kho ahung lhun uva chu mipi chu ul jeng ahi na. Akipa dan dan chu. Ahile tu chunga i sopi ho ahung kilhadoh kit hi ka gel a le hin, ima jouse ka geldoh tah in, ka lai jong na in Pathen hi i thangvah uvin, hitabanga eipui Pathen hi. Hiche laiya i sopi ho akiman ho hi amin u khatvei ga tahlang kit u hite. I sopi mi 14 akiman ho lah a khat chu Thangtinlen Chongloi, Paotinkai Chongloi, Lunsei Chongloi, Kaimang Chongloi, Thangunsei Chongloi, Luntinlal Chongloi, Tonggolen Chongloi, Sehgunlun Chongloi, Sehminhao Chongloi, Paogoulhang Chongloi, Haominlun Kipgen, Lamgoulen Kipgen, Thanglenmang Chongloi, Thangminlen Chongloi. Amaho cheng pasal ho, pasal thah cheh ana kiman ahin, jani kho a chu lamkai ho hapanna jal a jong lhadoh a hung uva, aji achate toh kipana mitlhi long puma kimuto ahitan ahi. Hiche ho, hiche lah a hostage ho lah a Paotinkai Chongloi ahi, akiman ho lah a amapa chun media maiya donbutna ana nei in, hiche ka kimat sung uva, hentanga ka um lai uva hin hoitah in eivesui uvin, neh le chah phatechan eibolpeh uvin, chule nitin akingaicha ho jong phaten eibolpeh jing uve tia chu phondohna media chu ana nei in ahi. Ina mu tei diu ahin. Chule adih a authorities ho le lamkai hon asei u le abuipi pen u chu gamsunga chamna le lungmonna umna dingin pan akila jinge tin asei uve tin asei in ahi, ama chun media ho anga. Hiche i sopi ho ahung kilhadoh hi iti kipa um hitam, iti loupi hitam. I tao, ahoubung tin, ahoubung tin i tao uvin, Pathen i bon uvin, aji achate lunggim a akap loi adim in, lungjin nan aum in, athi amang ham jong khelou, adamsel a ahing ding a jong, hingsel a damsel a hung kile lo ding a jong i tahsan lou u ahivanga, Pathen in alam lam ahin pui a, damsel a jani kho ahin lhadoh hi Kuki society sung mite i kipa nau le lamkai ho dinga jong, ana toh nauva dinga jong mite ngaisang le mite jana achan beng nau khat jong chu ahin ahi. Akilhadoh ho jeh in Pathen ithangvah uvin, akilhadoh thei a um ho hi Pathen bana lamkai ho ahijeh in lamkai ho chunga jong kipa thu seiyuvin, lamkai ho jouse jana jong ipeuvin ahi ti hi iga tahlang nom kit uvin ahi. Ahinla aboi khat chu ipi ham iti a le hin, hiche aboi chu ipi ham iti le hin, isopi ho ahung kilhadoh tah jeh uva hi, hiche Naga NVG hon, Naga Village Guard hon, amahon ultimatum ahin bol uvin, thusoh ahin bol nauva chun, Naga Village Guard hon pung 24 hours sunga amaho mi gup imat ho ti ding ham, kasei khel a le hiche chu kihethem u hitin, eihon jong ami asa gup tobang ikoi uvin, ikoi pouve ti thu gamtin akija in, hijongle amahon ahin sei dan u hi kaga tahlang nom in, amaho mi gup neipeh doh lou uva le offensive ahiloule attack kapat diu tai ahin tiuvin ahi. Hiche jeh a hi amahon hitobang thu ahung gindoh hi, Kukite a dinga isopi ahung kilhadohna chunga mabana hi eiho dinga hi ichih peng uva le igamsung hi danger point a ihung umna diu lampi khat aum lo kit in ahi. Hichea hi inam mite ho, nam mite kiging jinga, chingthei cha a ium diu, hiche hi ikitep nom nau ahin, gal chu eihon ibol lou diu chu hetsa tobang ahin, amahon gal in bol diu, eiho iki defense maimai kit diu chu hetsa ahin. Hiche jeh a hi chingthei tah a ium diu hi hung pha ding ahin. Hiche Naga Village Guard NVG hon amahon angeh pen u chu akhatna, Naga mi gup kiman ho adam nalai uva ahile damin hin lhadoh un. Anina a chun, athi ahitah le athilong le athat ho nin pedoh un ti hi amahon demand abol lai tau ahin. Hitobang lunggel asei ho hi molso a umlouva ahile offensive ahilou jongle attack kiti ho hi kapat diu ahi ati tauvin. Ipi ahin bol diu ham ti hi Pathen songphama lim geh cha a ium diu hi hung pha lheh ding ahi. Hiche Naga ho mongmong in tu chunga tukum ti ding ham, tuna tu a kona amahon ichunga ahung khanset nauva Kukite eitha nau, in le lou eihalpeh ho jong hi seijou hitalou, suhmil thei hitalou ahi. May 3rd, 2023 a kona Kukite kho aja asim kihal lhah nunga chun Manipur Naga hon jong ichung uva tulanga engsetna khansetna ahin bol jing tauvin, Meitei ho bana ahung um uvin, tuchan in amaho mongmong khutna hin, Meitei ho khutna hilou, Naga khut mongmong a hin, tuchan a hin inko, kho le veng ko ti ho vel akihal lha jouvin, chuteng tahle sopi itlai mi 10 ti ho vel jong amaho khutna hin ichan tauve ti thu hi record abol ho chun mipi het dinga ahin phondoh ahi. Kho ahung kihal ho chu ahi a le hin, Gampal ahiloule Haijang, hiche hi 23rd April 2025 na chu ana kihal lha ahin, K Songlung, 26 January 2026, Litan Sareikhong, 8 na kona 9 February 2026, Songphel Mulam, 25 April 2026, hiche hi in jat mongmong hi 17 jong ana hal lhah uve. Lancha hi ahi a le hin 6 May 2026 ahi na hi ana hal uva. Molnoi 12 May 2026 a ana hal kit uva. Kharam Vaiphei 30 May 2026 a hi ana hal kit uva. Hiche a chu in thum ti ho vel ana hal lhah e tin akijan. Loibol Khullen 5 June 2026 in sagi ti ho vel ana hal lhah ahi. Naga ho khut mongmong a hitia hi in le lou ichan u ahin. Chuteng tahle amaho khutna Kuki chapa chanu phabep jong ichan uvin. Akhatna chun Thangboimang Lunkim ahin. Ama hi 11 March 2026 nikho a chu Thavai Kuki muna chu ahinkho ana chan lou ahi. Chuteng tahle Thengkhogin Baite hin ama jong hi thakhat ahiuvin 11 March 2026 Thavai Kuki muna chu ahi kit in ahi. Abana Letlal Sitlhou 24th April 2026 hiche Songphel vangkho a chu tosetna toh vana thi lo uvin, chuteng tahle Paominlun Haolai jong hin ama jong hi 24 April 2026 hiche Songphel muna chu toset atoh, ana toh lah chu ana jao u ahin, chuteng tahle abana hetma bang uva pastor ho chu ahitauvin, Reverend V Sitlhou ama hi ahin, chuteng tahle Pastor Paogoulen Sitlhou ahin, Reverend Kaigoulun Lhouvum ahi kit in, Pu Letkhongam Haokip, Pi Tinmary Haokip, Pa Jangminlal Haokip, chule adang dang jong hitia hi eithapi u ahin, imi isa in le lou hitia hi ichan u hi amaho khut a hi. Alangkhat a chu igel a le hin pohnat bang chu aum lheh jengin, ipi jongle amaho khut a hichan hi genthei ithoh nau pa chu deina ahilouva le kipana hilouvin, ihet cheh uva, eihon jong ilungthim cheh uva igenthei nau hi ikihet uva, ikikoi uva, kihanlahna inei diu pa chu adeisahna itahlang u thu ahin ahi. Hiche Naga hon Kuki ho hitia eibol uva genthei tah a ilha nau hi ivet na le hin lungmon aumpon, injoi sei ma bang uva chun amaho hin kigotna nasatah jong ahin nei kit diu ahin, NVG hon hiche jeh hi igamsung dinmun ahoi tapon, athi amang jat chom chom ium be be nalai diu ahi. Aboi tah khat le pohnat um tah khat chu imi isa mi 14 ti ho vel ahung kilhadoh nikho a, hiche a chu isopiu mi khat Aitirot langa kaplih a, tha a ana um kit ahin. Iti pohnat um hitam igel a le, Kukite hin phuba ilah diu ham, ilah lou diu ham, chuvang chu eimi mol in akisei thei pon, hijongle igenthei nau hi athoh jou aum tapon, ithi nau, in le lou kihal nau hi vet jou vang chu ahipon. Pathen in phuba eilahpeh diu ham, phuba la louva gal jona, lam chom beh khat a lamdang tah Pathen eipui diu ham kahepoi. Ipi hijongle gal nei ihiuvin, galmi nei ihiuvin, ikihuhdoh theina diu, igam le inam u huhdoh theina dinga hi ipi phapen ham ti hi akoi akoi ipan cheh diu hi seilouva jong ikihet cheh uvin ahi. Hiche gamsung thu le la aboi tah jeh in athi amang jong hitia chu ium ji tah jeh uva hin, gamsung dinmun thu a chun Sadar Hills gamsunga lamkai hon amite ho, amahon jong temna anei uvin, amahon aseinauva chun gam le nam thu le la boina le hahsatna um thei ding dinmun ahi tah jeh in, Sadar Hills gamkai sunga cheng nam mipite jouse in het ding le jui dingin hiche deisahna phabep ahin kiphongin mipiten ina het cheh diu ahi atiuvin. Amahon asei u chu akhatna, Sadar Hills gamsunga kichep golnop imacha um thei lou ding, ana kigongsa kichen kilha a kin dol tailou, kin dangdang kigong lou ding ahi. Hiche hin turf ground ho jong ahop ding, sun hihen, jan hijongle, akihong le akimangcha um thei lou ding ahi. Anina a, gamsunga melma ho toh gamgi a lou lho thingpoh koiman abol thei lou ding, lou kon le gamgi ho jong in muna kile cheh dinga, akho akho a haosa in mo apoh cheh ding ahi. Athumna, gam ngah a pang le lamkai ho tailou nam mipite jouse in muna kitup tah a um cheh ding, kin le dong dammo veisetna akhoh dehset tailou mo a vale le koima um thei lou ding, ibol lou diu ahi. Hiche thupeh isei ho jouse Kuki Inpi Sadar Hills KIS a kona thupeh aum kit kah a mipi jousen kitup tah a ijui cheh diuvin hetsah taona ahin, gam le nam boina le hahsatna dungjuiya hi kithokhom cheh ding nam mi ho jouse temna sangpen ahung kinei e. Pathen in Kuki chate umpi tahen, ti hi Sadar Hills lamkai hon agam mite gamsung thu le la aboi tah jeh a akiven diu dan order alhau ahi. Igam u chu, inam u chu, idinmun hi lungmonna vang ahi tapoi. isopi mi 14 ahung kilhadoh hi ikipah mama jing uve. Mabana hi thangtom jeh a galmite in ipi ahin bol diu ham ti hi eiho dinga chu danger laitah um ihiuvin. Hiche jeh a hi tuni kha video isem lo pen u chu imi isa hung kilhadoh nunga mi igalmiten thangtomna ahin lah uva ipi ahin bol diu ham, hiche pa hi iti kigot diu ham, hiche pa hi iti kivendoh diu ham, inchen louchen khochen dan iti ikivendoh uva iti pan ilah diu ham, hiche pa hi gelkhom ding ngaito uvitin, gam le nam insung damna thei cheh ding pan la cheh u hite, ti pa hi tuni kha hi iga tahlang nom hintin, mi 14 hung kilhadoh ho insung mite toh akimuto tah jeh uvin, lungmong lhamong in, aji acha toh kikoi intin, neo intin, don uvintin, Pathen thangvah khom tauhen. Hitobang aum thei jeh in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Maban Kukite, Kuki chate ho jouse jong Pathen in umpi kit tahen. Pathen in Kuki chate ho jouse tuchan a eingailut bang uvin, mabana jong tuni, jing nikho, thai nikho, khovei khangvei, atu achate khangin Pathen in eingailu jing tauhen ti hi itaonau le iseidoh pen u chu ahi.